Shalom. Shalom. Neng tapuka ma masuk amanginang. Taparadi ma rohata. Martang yang mahitaganuk di bagasar roha. Amin. Mari hite goar ni debata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni toddi porbadia, natu mopalangit dot tanoon. Amin. Songonoddo hata ni Tuhan Jehovah, manang ise nama meleon hamalioteon, ido napasangapahu, jalam mabahed dalan, asa upatuduo tu ibana hatuaon ni debata. Haleluya.
Martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo na suatu dosan jala parasi roha. Upasere pami roha nami di jolom, jala hupangi dohami tuho. Selehon asini roham manggohi roha nami. Jala sodangi roha nami marhite hite todim. Asalam hutinggalo kami nasa dosa nami. Jala hutangyo kami hatam nabadiai. Saya paian mahatam di bagasar roha nami. Asa marparbue na denggak kami. Upangi dohami saluhut nai marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Datangi homa patik ni debata di minggu pasapuluh opat ton dung Trinitatis. Iman atar surat di Heber biddu tolu ayat 12. Songonoma didok bisi. Mata hok kamu ma ale akadongan. Sotung tardapot di manang ise pesiak kamu roha na jahat. Na soporsea na manudal hod debata na mangului. Atong tak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Saya pargugoi mahami, manulahon na obar tupatupni. Amin.
Tatopoti madosata tu debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para si rohami dahami nada ngolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatan dohami tubuh jaladang adong haporseaot di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manibil sian akka dalanmu. Cai gudang do pangalasion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Cai unang paingot-ingot akka dosa ni haposo nami dohot pangalasion nami. Cai ingot mahami hobar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu. Ale Tuhan Yesus marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sisa ni dosa. Aidang adong imbar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Inorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bayan habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Asangapom ma di debata na digijang. Amin. Arede mapunguan kor, parjolo mapunguan kor Bibel Pro HKBP, tungi diuduti mapunguan kor Ina Maria.
Tuhan Rasul hingga Maria.
dewata epistel Lukas Sadarios, Rasulah di Lukas di Sablono, membuka saya saat oleh satu betul, Rajahan Solim. Pasti dok ibana waktu sisian lain. Ada masa dahan dan orang dalam jual bagas. Jadi narkotik waktu ibana di pasuaseo jual bagasi artana. Jadi mangusari negara bagasi dia nama waktu atau dituakila nasional hajaroti amakut dan alun buku nenek mahidal. Jadi sadar-sadar hidup sampai sini lagi naik dulu nak. Hidup makin apa joloi. Saya sekarang ini tuada. Halusna salah usul sini. Kelihatan doa. Awak amat surani. Dugi pun orang lima pun. Tuna asing saya hidup. Kiamo sedia sekarang ini. 100 bulan dari hidup mati ibadah alam surat ini demi surat korma 20. Dok marihamu dulu dihamu marihamu alih-alih malih mamon lagi rugi. Asaya itu sudah gawe dijako mahamu tu bagasan angka parmianan subuh. Asamol suhamu sadhamu mangalano di mamon lagi rugi. Ise matong pasatong tuhamu artana tudui. Kang kaulu asal soma 2000. Saya kosongan lalu nasada. Kawulungan lalu nasada nari. Oparan lalu nasada. Tulisan lalu nasada nari. Kang kaulu kamu di bala rakdohan mamoni. Ido sana martua bakana tumangi mana di bala jalan au persa. Amin. Dulu di mana? Ada di mampu Pajul Puanina Parang Kamis Bumi Puan Inam Sadari.
75 Nazaret.
juga ko mahapursyal tayo. So muna hinatiga ko ni Dorata sa hapursyal bisa dok portilyon ramai ikaman dok. Awal porsyal pada tema pengangkor gabungan saya mengiduki mengikor pengangkor rahasia yuduki saya pengangkor amat.
dididik dengan lansia.
tipungan korama.
Shalom. Orang satu malam mengenali mengenali doa sudah awal mengenali. Selamat hari Minggu kita sudah. Hari ini kita nama dalam di bagasan Sabibor. Bulan ini kita sedang minggu pasal promotor putri Talis. Topik minggu kita sedang lima dibatin berlibatado akan ramai. Nomor 2 pilihan permingguan boleh mata jari. Nomor 3 sosok pilihan do tahunan. Tuhita sa luhut ruas do parhalado naso pasaton manang manggarar pilihan bulanan tahun 2021 dohot 2022 dope asa taingot bema amang inang laho manggarar marhite sitwawe ta ganu. Roma sitwawe tubagas tabi mangala piliane. Nomor 4 alinya perjolo sedarion minggu 10 September 2022 bapungo pilihat tujolo dohita 2A do 2B baik tepat tu pabor haton bibel pro di bagaimana di bagasan amplop do tu pusat HKBP las marohatta manupahi ulaune. Alinea kedua tu minggu 25 September 2022 nanang ro babungo pilihat dohita 2A do 2B baik tepakta tu haporluan tahun kesehatian do tu pusat HKBP las marohatta manupahi ulaune. Tu minggu tanggal 25 September 2022 nanang ro di Patu Bahuriatta do permingguan variatif berbahasa Indonesia masuk pukul 10.30 WIB. Ria mahita maddohoti parmingguani tarlumubima yanakon nami remaja na posobulung dohot parguru malua ni huriatta. Nomoronom tikting na yang manjalo pasu-pasu parbagason. Tikting paduahon. Na yang manjalo pasu-pasu parbagason mapanguli Bahari Putra Sitinja SH anaknya Matta mangapul Sitijak tubuh ninatta tunia boru sitanggang sian huta tomok samosir wek sadaci Muriah KBP Manur Reso Immanuel Jalan Seberantas nomor 42 Medan dot Orwana Euneke Bes Tamti Boru Tampu Bolon STR AK Boruni Amatta Gotman Tampu Bolon BSC Tuni Natta Situa Malinda Boru Tarigan Sian Huta Jalan Titipapan Gang Persatuan nomor 20 Medan Wek 1C Muriah KBP Immanuel Reso Immanuel Jalan Seberantas nomor 42 Medan Saka Pemasu-Masun Nasida hari Jumat tanggal 20 September 2022 di Gereja KBP Immanuel Reso Immanuel Jalan Seberantas nomor 42 Medan masuk pukul 10. Tapi tuon pengumpulan celengan huria dohot tu pembangunan. Pinamoto matuhita salu naruas do parhalado KBP Immanuel Reso Immanuel pengumpulan celengan huria do pembangunan ima di hari Minggu tanggal sia Oktober 2022 di pesta puncak tahun kesehatian. Bawaluhon sumbangan di jalo huriat tadi sumbangan siang keluarga S Manulang Boru Sianturi wek onom CP Arka Brincing ima fotobot spanduk seminar parheon amado perbaikan satu unit inganan pedurungan tujolo do perbaikan satu buah bangku gereja mauliate mat di keluarga nang mangaleon sumbangan tuhuriata tuatta mana masu-masu sudah keluarga. Nomor sia laporan pertanggungjawaban kategorial pembartu buah-buah ni minggu nang salpu taringot tu pangiduan di badan audit huria taringot tu LPJ nasa kegiatan kategorial di huriata lumabat na di hari Selasa tanggal 20 September 2022 pinagido matugano kategorial naso pasaton aka LPJ na asa dipasaha matuhuria marhite-hite bendahara huriata. Nomor 10 Pisa Sambuk Bibel Pro sadarion dipatu pado ulan Pisa Sambuk Bibel Pro ima inang Vera F Tapubolon tu Bibel Pro Tiorma Tambunan Nagabe Bibel Pro di Huriatta di permingguan siang pukul 10.15 WIB nani uluhon di Prese HKBP Distrik 10 Medan Aceh Marhite MPSD
Pendeta Togar Banjarnahor STH MM Duksipul Permingguan Siang Tapatu para matama na ni Johotan ni Parhalado do keluarga dua halak ganu utusan wek sadaa saat wek pitu do sahala utusan ganu punguan kategorial ni huriatta madohoti ulani maringanan di gedung sekolah minggu marpadu muat tusi di permingguan nasugot pukul walu wib nunga di pasahat hata pertandingan ima inang bibel pera Tapu Bolon Duksipul Tikting nomor 10 sada haborhatan ni inang bibel pro di hari Minggu tanggal 25 September 2022 nanang ro borhatma bibel pro pera Tapu Bolon sian huriatta tu perkampungan Ebenezer Sinaksak tuhattama nama masu-masu pelayanan ninasida di nganan naib baru nomor 12 paria tahun kesehatan akan namar pordumuat tu kegiatan tahun kesehatan ima guarni ruas naung pasahaton bantuan proposal pilihan paupaton bazar dohot akka jadwal kegiatan di parheon remaja napo sebulung AKBP boy mata jahabe songon naung tersurat jalan nasa jumlah penerimaan dana boy mata ida di lampiran nomor 10 alinea pertama akka jadwal PHD dohok latihan kor punguan kor na adong di huriatta boy ma idotta di lampiran pelayanan rutinitas ni huria di poin 10 pitu 2 alinea kedua punguan ina Kamis Denggat domardalan ulawan ibadah padang huhut PHD dohot latihan kor nani patupan ni punguan kor ina para hari Kamis na maringanan di Monaco Park di hari Kamis tanggal 15 de September 2022 naung salpu ima nani uluan inang bibel propera Tapu Bolon hipas donasida di tikki borhat suak songoni di tikki mulat tuhuriata. Alinea ketiga panitia Natal gabungan ama ina. Nah di hari Minggu tanggal 11 September 2022 nunga dipatu para apa pembentukan panitia Natal gabungan ama ina jalan nunga terpilih benagabe panitia perayaan Natal gabungan ama ina tahun 2022 pelantikan tuaka panitia nok terpilih ima di hari Minggu tanggal 2 Oktober 2022 naneng ro akka gor ni panitia nok terpilih boyma idota di lampiran nomor 10 obat Dewan Marturia seksi sending diganu hari Senin namuka sian pukul 10 wib saat pukul 10 wib seksi pekabaran Injil sending HKBP Immanuel Resort Immanuel patupahun kunjungan pelayanan hombartu program seksi pekabaran Injil tahun 2022 alani marhite tiktingon hupangi dohami ma kerjasama marhite situa na adong diganu wek asa pasahat don guar ni ruas na naing si kunjungan boy ma akka guari pasahat pengurus ni seksi pekabaran Injil ima situa MHP Pardede nomor handphone doho situa SN Boru Purba nomor handphone terlampir. Alinea kedua seksi musik hombartu pengajuan proposal ni seksi musik huriatta marhite panitia tahun kesehatan ni huriatta nama rojahan tu kondisi ni sound system ni garejata nang gudang kerusakan mamuka di minggu sadarion nunga saut bedi patupa pengadaan sound system ni huriatta akarincian perlengkapan ni sound system nang di tuhor boy ma idotta di lampiran Dewan Diakonia seksi Diakonia ganup di hari Senin mulai pukul 10 wib mardalat do Dewan Diakonia do seksi Diakonia sosial ni huriatta madulo ruas namar sait manang name manang na di bagasan pemulihan di tonga bagas tapasaha mamarhite situa di ganu wekta akaruas nana yang si kunjungan ni Dewan Diakoni doh seksi Diakoni sosial ni huriatta. Alinea kedua pendataan ruas na disabilitas hombartu haperluan pendataan ruas na disabilitas ni huriatta KBP Immanuel Resort Immanuel marhite tiktingon hupangi dohaima asa dipasaha madata ni ruas marhite situa wektabe format isian boy mata jalo marhite situa di ganu wektabe nomor 16 nama jabui pertanggangan dohot jadwal
Nama jabui pertanyaan di Huriatta Ima Rabu tanggal 21 September 2022 horong ni wek sada A do wek pitu masuk pukul 10 sia 30 wib. Ala ini ria mahita perhalado do ruas selamat dohoti pertanyaan ini jala jadwal nama jabui itu minggu nanang ro bui mataida songon najat terjadwal distensilan warta on. Nomor 10 itu jadwal rutinitas 10 lalu 10 sia 20 boy mata jahabi. Nomor 21 ulang tahun kelahiran dohok pernikahan. Penatua Gereja KBB Manul menyampaikan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan kepada seluruh jemaat dan penatua gereja yang berulang tahun mulai dari tanggal 19 September 2022 sampai dengan 25 September 2022. Panjang umur sehat selalu dan Tuhan memberkati. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun diambil dari 1 Korintus 1 ayat 1 sampai 4. Aku senantiasa mengucap syukur kepada Allahku karena kamu atas kasih karunia Allah yang dianugerahkannya kepada kamu dalam Kristus Yesus. Nomor 22 sekretariat Manang statistik haruason yang KBB Manul Resa Immanuel boy mata jahabi. Nomor 20 boy mata jahabi. Nomor 24 ruas Namar Sahid dirawat di rumah sakit dohok na pemulihan. Na parjolo situa Dr. Andus Bimar Paung W1C pemulihan di Jabu. Situa SF Utapia Sadabe pemulihan. Tulu Monang Sitorus W6 pemulihan. Emi Lumasari Wori Siregar Okname Opa A Okname di rumah sakit Apen. Tik-tik tambahan Namar Sahid Ima Inang Deborah Boris 5 juta pemulihan. Parhepengon Huria Manang pembangunan do distrik tu pusat boy mata jabe. Songonima tikting namasa di tonga-tonga ni Huriatta Tuhan nama masu-masu do patuluson nasa pelayanan do nasa program ni Huriatta mauliate madihita saluhna mauliate manang di tuata martangi yang meta. Debata nami nahupuji kami di bagasan guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Hupuji hupasa guarmu di salar pandunganmu dohot pamasu-masommu di hami. Buhay hai marhai pason sahat tu bagas jormon. Tuhan, naporsia do hami Tuhan. Najong-jonganmu permingguan namion. Asa buhay gabi pamujian nadinggan. Jala saurdot sian pamangan do pambenan nami sigano pari. Satokin nai. Laupatarias sunon naposom nama firmanmu. Bain may gabi buhol di partodion nami asa gabi pasu-pasu may di kulo nami. Suaksongoni matuhan naposom napasahat tombarita mi. Tabay parbisuki pasu-pasu sudi akka nanulana. Suaksongoni keluarga padao sudi akka parsahiton. Jala tabay rezeki tu keluarga ni amanami. Tohon tutu di hari Minggu Tuhan program Ima Serat Terima Inang Bibel Pro pera bor tampu bolon tu Inang Bibel Pro debor tambunan pasu-pasu pelayanan ninang naborhat sian gereja namion tujuan tu sinaksak badau sudi abad-abad doh parsaiton tu keluarga tarmuwe matu inang namion Tuhan suaksongon imay nang Tuhan Inang Bibel Pro debor tambunan naro tu gereja namion Leon Bisuk asabuy hamis di pasada melalui pelayanan ni inang namion. Ruasmu dohot parhalado na di bagasan parsahiton ima situa Bimar Paung natongon ng pia di Jabu suaksongan ima inang situa amang si
amang hutapea swaksongoni sudi na tersurat di zon monang sitorus emiduma sari Boris Siregar sehoma tu Tuhan mangurasi sahitna asaboy tuhipas na buhay muse mardumu di parmingguan nami dan yang roh Tuhan dana Tuhan na di palumemi Tuhan Tuhami leon sudi akka nariko di ngoduna jala pasu-pasu akka cita-citana sudi akka na tua-tua tarlumo bilansia na adong di bagas joromon swaksongoni matutu Tuhan na di jabu Tuhan natoktong dope Tuhan jojo di akka guarmu Tuhan pasu-pasu leon gajang ni umur asaboy dope marpungu doho sude akka pinoparna masay gudang dope Tuhan akka program tarluboy may program sude akka program kesehatan Tuhan tupahi pasu-pasum asaboy tercapai sude akka ulon nami panitia akka namang ulahon tahun kesehatan ni pasu-pasu jalalehon kesehatan Tuhan parbinoto doho Tuhan ahanarikot di ngulu nami porsia dohami naginapanmu Tuhami ganuk marsada-sada Tuhan pardosa dohami alay nabadia doho dosa do pangaloson nami jumulose same asonam asatalup pami majalo sude pasu-pasu sumi jalo matangyang do ele-ele namion holang mga sahon guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangya kami tuadopanmu amen. Napuji Tuhan tahu tapasate lihat.
Damini di batana sumurung siam saluh naroha. Ima mangaramuti ate-ate. Dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madi ita saluhuna. Jelas rohata di bagasan minggutta sedarion nakamang dotamu akena nami. Nah naholongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Lani berita nauli gabi ucahan ni hapursiota. Salm bidu 110 tulu ayat sada sahat rodi ayat sia. Sudah mahita membuka buku Nabadia asatung takas hatani dewata gawe ucahan ni hapursiota. Sono mahatani tuhata tenggam mata tangihon ucahama sian ayat sada sahat rodi ayat sia. Sono mahatani tuhata titing madokon memuji dewata. Haleluya. Memuji mahamu ale akanapo soni Jehovah. Puji hamu magoarni Jehovah. Pinuji magoarni Jehovah olak nion rodi sa leleng ni lelengna. Sian habicaran ni matani hari. Rodi hasudutan nado. Si pujion goarni Jehovah. Tumipul do Jehovah sian luhut akka bangso. Dikijang ni akka langit do hamulion nai. Tungi sema songo Jehovah. Debatatai tibu ibana marhabangso. Tapi di pasir dirina manatap na di akka banua kijang dohot na di tanoon. Ibana pahehehon namet met sian orbuk. Di patibul do napugusi sian kapung. Lahu pahudulhon ibana top dohot akka raja ni bangsona. Ibana payan parupuan nahol di jabu. Gabi ina nalas roha mida aka anakna. Haleluya. Ima sahat ni turpuk taon. Takas do tahya kaina. Takas do tanga dong song nasi dong perjulu dang takas sarwa. Takas do kurang ahar. Takas do mau liate ma mulu takas do tong mulu takas do manakan ngido. Manakan ngido. Ngido. Tunggu dong mahalak napis termado songonon. Ternyata kadar seseorang untuk memuji dan memuliakan Tuhan ditentukan pada pengenalannya akan Tuhan sendiri. Itu tergantung tu panadayon ni sasahalak do ima kadar ni sasahalak memuji dewata. Baini do habe na mulai pertanyaan mulai dok ima amang sia nu mertanyang sia nu majolo dang arung sidohono kuninna. Alanya memang tak harus sidohonon natong. Jadi, tapi gudang nai sidohonon tu adupan ni dia kata. Langgo nak kalingan luar biasa do mulai sa tonga-tonga ni mengkutak kan anggo kadar ni hita manada de bata targobar do nak kalingan ima sian. Dung rohi ta tu baga coroon. Dung ilas rohata sapi piga kur nak kalingan ima lahu pasangapon de bata. Mereka muda dion.
Au si hubering na kanin kurasa isimpi do binyo namar potito. Isimpi do tahe. Ido be? Isimpi do be? Per kamu isimpi? Ni ma dua ci isimpi ni. Sai hubering bin. Simpi di pon ala nga di ulu honon. Ai ulu hon kaning marhate. Di ulu honon ni ma akan atorpo lau mamuji dewata. Ko to namar gahon nanti. Telung banua. Tilum benua se mau lihat emang gue itu pasu-pasu amang tilum benua amang situ tilum benua ngai ko perlu memuji Tuhan ya amang bah ate ali Tuhan mau lihat emang di leko anak kon ima anak nabur juna pistar hipinga tilum benua dua ci dohot amang tubing ima nih bah berkat itu hama muda dua dah telung banua tubing ade si guti nak kay saran si ubering guti ay mai se manaingon ngaku dia nangin manangis sedih be ternyata SMP mahaben nak kaningate ngawala pa tad gudang dai HP na si dono tamadu turu pandemata alania ai dibuan na sida nak kanik kita tu supranatural langsung dia pengen alan akan Tuhan yang luar biasa itu. Marhiti-hiti ahai marhiti-hiti edit tanak kaningate. Marhiti-hiti edit tanak kaning. Lania kamang dotamu kay nanami tauji majolo. Songon nani dok ni parpesam di tonga-tonga ni turpuk taon. Dibonai dohot di ujungi ma dohot hata haleluya ima turpuk taun ate bedu 110 tului ima dibonai dohot di ujungi dohot hata haleluya jala pesalm 150 bidon hera sarupa manonon dohot mulai siap pesalm 146 sahat rodi 150 mau tabering noni ikut saya dimulai dohok di ujungi haleluya dungi hata haleluya sedia harorwani sian halil dan Yahweh halil adalah pujian kepada Yahweh kepada Tuhan bukan kepada manusia. Anang dohonot tanak kaningan marhaleluya adorang so masuk kita nak keng tu bagas joroon manang sia tonga-tonga ni bagas tanak kaningan martangiang maina dohot ama dohot ake anak konna hari minggu do sonari di son mahita mamuji Tuhani ikon marlau mahita hape nak mardum tu de mata sito palangi dohot tano dohot nasai sinai ninahita manak kaningan naing berhaleluya hita naing hita mamuji debata naso boy hapikirak kita jolmai ninna jala di sido hasonangan ni pikirata ninna hasonangan ni pikirata alani tabolok kumbajolo imaka kesibukan di pardalanan ni nguluta hata bolok ko maju tabuam maju tu bagas coro sonari ima akan nata pikiri tabuam maju tu adupan dewata molo adong naborak nata pikiri tabuam maju tu adupan ni dewata marhiti-hiti bagas coroi ima tuha muliaun ni dewata jala di sido jupak kita na luar biasa naso boy ima dararon ni portibion alai holan hagugun ni debata doi ido tah kainang ido kainang parari Kamis ido tah tutudo puji Tuhan ma ate ido puji Tuhan ma lani kelas to rohat tamu lakan no sianon jalai do setang nyak kurupani Tuhan asa unang mulak buti hami siat tonga-tonga ni bagas corom lai mardami sonang maruno puno marlas ni roha kami ala ni mudar ni Kristusi alane di dok parpesal memma parjulu di son ima panadayot tu de mata
jala ido ujahan ni perdalanan ni jala ujahan tu pamujian dihita dipahami ma perjulu dewata ima Allah na transendeni ima daripada nahate pada narubi ate di pada narubi mereka mengakui bahwa Allah itu adalah Allah yang transenden, Allah yang tidak bisa dijangkau dengan akal manusia, dan bukan hanya itu, dan justru dikatakan bahwa siapa yang melihat Allah dia akan mati. Allah nabadiru dewata halak perdu sadohami ninna halak Israel hati-hai. Alani hapena pemahaman nasida jala idon nomolo taberin di 2 Musa bidu 20. Roma hala Israel madokot tu si Musa. Dangolo hami jonok 22 panidipata. Homa lau tu si Musa ninna. Ay mati don nok kami ninna. Karena mereka memahami bahwa Allah itu adalah Allah yang high voltage, yaitu Allah yang bertegangan tinggi. Danga dong hadum waktu tua do panidibata ai pardusa gudang doau. Hola jono kau tua do panidibata anggoi mati mam. Baini saudara isi tidak ada yang boleh melihat Allah dalam perjanjian lama. Ido. Halani pardusaun ni jolmai. Alai dung si songoni ibana. Dungi pemahaman di tengah-tengah padan nai barui bahwa Allah itu adalah Allah yang Immanuel. Songon huriata onate. Songon huriata namar goar HKBP Immanuel. Namar lapatan Allah bersama dengan kita. Allah bersama dengan kita. Allah ni songon pemah menasi dadang boy jonohon ada debata alai anggo di padan nai baru barhite-hite Kristus Yesus ai songon odo holong ni rohan debata di portibion daung nang pada hamu alai jonoki hamu ma debata ima di tonga-tongamu na do debata di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulumu na do debata dang si tadi konok ko PHP ibana si jonohan nama ibana jala di rohami do debata jala di bagasang ngulumi do debata nin nama jala sonang maho marhite-hite perdalanan ni ngulumu ditiki najinahami hatani debata ditiki namar sauriho dohot debata di bagas coro nabadiai di altar itu di mana salib Kristus itu itulah kedamaian yang luar biasa di tengah-tengah ni perdalanan ni ngulum alani di bagasan roham tung songo dia pe borat ni pikiran jala tung songo dia pe hapena maul ni perdalanan ni ngulum alai anggo di tengah-tengah ni perdalanan ni ngulumi nasai totong do mulau-ulau dewata nasai totong do dipakai lalahok ko Tuhan tidak pernah tinggalkan kamu dan Tuhan tidak pernah jauh dari kamu tetapi Tuhan bersama dengan kamu. Itulah Allah yang immanen, yang Immanuel, yang bersama-sama dengan kita. Narap dohot kita. Bani donak kaningan hata Immanuel di tengah-tengah ibadah. Tetapi di dia mataroki. Jala 3 hali mataroki. Alani hata Immanuel ima haleluya. Manang hata haleluya. Hata haleluya molo di puka doho di ujungi nak kaningan. Dungi di tengah-tengah ibadah tadi dia maridoki. Saifo tu iro teh. Iro nang song lider teh nak kaningan. Haleluya, haleluya, haleluya. Jala puasa sampai 7 hari. Puasa dang 4 hari. Puasa dang 2 hari. Puasa dang sehari. Puasa dang 3 hari. Alai ikut 7 hari do. Di gobar honido nama dokon ima tentang pengenalan kita tentang Allah itu yaitu Allah Tritunggal.
Au porsea di debata Jehovah ido ama pergugo na suatu dosa natu mapalangi do tano dia do lapatane di parhatu tu rohaku do adong debata nama nopa nasan adong langi do tano di topa do dagiku marpakilalaan marpadayan marparbinegian marparnidan di sari hodo nguluku dijagai do tangalan nanya lah ni tu aku ida lai tungkolan alani asin rohana sabindu Pak ini doa sahupa puji-puji ibadah. Tahu, tang ala ni kukuku. Imalah petani ini mulut tabe dengan non ponggol perjului taringu tumak katidang kawarsian. Dui ponggol lepe dua hunia ha ala ni mudar ni Kristus ala ni anak nana sadi au porsia di Kristus Yesus. Ala ni hapina hasisan ni dosa kuda bukan karena emas dan perak. Bukan karena emas dan perak, tetapi karena darah Kristus itulah Allah yang Immanuel, yang memberikan keselamatan kepadamu. Tonga-tonga ni perdalanan ni nguluku. Nati nuhor mudoi nang daung. Nati nuhor mudoi amang daung. Nati nuhor mudoi marhite-hite hepeng muamang daung. Langsung ni dota kanggi foto nami son kaum milenial. Apa kamu yang kamu beli itu dari hasil usahamu, pikiranmu sendiri? Tidak. Tetapi hanya karena karya penyelamatan Kristus itu sendiri. Bagian apa dua hon haleluya apa dua hon atong. Dungi haleluya apa tuluhon iman taringo tu kekudusan orang Kristus itu sendiri. Aku percaya kepada Roh Kudus. Ola todi parbadiaido hapena nakaningan dipahibul akainata song lidero rohana hubahibul rohaku asa paredioku hapena gabi jamita itu torop halak songoni makan yang kamatan nakaningan ai taruli do nakaning padita bajarna hor nakaningan bargogo imana merjemita ala ni eden yakamatai namadok nakaningan tung ahama tung portibio diomoho anggo mago do todim ninna nakaning ido nasai marsuara di rohani akar ruas ni uria doh na jono tuadu bandewata to di ima nasai totong maju mangalehon hagugon. Jalai mahamurota ade tusima hita nakaning jalai haleluya napatuluhon ido asa pola tuluhali i namang goparhon Allah yang kita yakini tentang Allah Trinitatis itu. Tidak ada agama yang lain yang katakan seperti itu napo sebulung, tidak ada. Ajaran baik ajaran Islam, Buddha dan juga yang lain tidak ada yang ajarkan itu sesuai dengan dogmanya, tidak ada. Tetapi hanya orang Kristen yang punya ajaran dan dogma seperti dan itulah kekayaan kita. Jalai malasni rohatai, jalai mahamuratai, jalai mahagugu otai. Oleh karena itu jangan katakan ya kepada keyakinan yang lain. Dan katakanlah Yesus itu jalan hidupku, itu keselamatanku. Banido asa tung macai roking diajar hon akang, napo soni debatang, marhite-hite perguru, manang na mangajari maka tidak kepercayaan. Asa tung satau ni di ubasi, jala diwirhon, turoha doho taporsiaw ni. Akasudu na poso dungi pe asa maka tidakon aporsiaw ibana ima na parjolo kamang didok parpesal marhite-hite turpuk taon jolo ditadda jo debata siapakah Allah itu dung tatadda hapena debata anggoi hapena marulu-pulu na matodita jala dohonot tama hapena ima sepertinya hidup saya akan hampa
kalau saya tidak bersekutu dengan Tuhan. Karena apa? Karena pengenalan kita akan Tuhan itu. Jalaya kidwa umar hite-hite ido totong na pinasaha ni aka inang bibil prutan akaning mar hite-hite paridium na sidite henak ng macay tabu jala macay uliate macay tabu nakaningan nang suni dohot ina Maria nakaningate ati nang da diberkati Tuhan ma nang ina Maria nang suni parari Kamis ina sadabi nang suni dohot kebunga sada lansia terungu bilen sina kaningan yate itu teh ang guna sina kang aha nama dung so nang raku ina nama kang didokon tanga dong binasing ngasai be kaya nakon na be tanga dong be pikiran na be ngasai be dong lana kanasing jala didokon na kang dia tung PHP na retu dagingon sibukon alai anggoto diki koso nang rohaku ina mana kaningan jalai do di tonga-tonga ni turpuk taon nakaningan kayo do konate ido teh na dia tuluy do nakaningan ido iko sudi mamuji de mata iko sudi mamuji de mata di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluna si Ganupari akai se mayete ido dok use di tonga-tonga ni turpuk taon ise pa akada dana pe ikon mamuji de mata bapak lagi mah nama tua ade garda dana sekolah minggu siang pamangan ni akada dana pe ikon haruar ima puji-pujian tua du pani dewata lanilah serhat tadi akai anak kota sekolah minggu ade molo didokoni hari ininya Tuhan hari ini dungi saat trodi bagasan nguluna si Ganupari muse saat trodi nama tua ibana jala dohonon nama saat trodi na ubanon saat trodi nama tua audo totong Tuhan muninna imana kaning madasar pamujian ina parjulu kita mengenal Tuhan itu Allah yang bagaimana banindro di tongah-tongah ni doh mani garejata agak songon narisi hitamat dokon selamat pagi Tuhan ade selamat pagi Tuhan ninna puasa ima tu pemahaman transendensi Allah nak kaningan itu pemahaman akan Allah yang luar biasa itu. Tetapi dengan imanensi Allah yang Immanuel, yang ada, yang kita rasakan. Nah boy hapena di tonga-tonga di perdalanan di nguluta. Jalan nasohea lokang. Siang perdalanan di nguluta si Ganupari. Itulah Allah. Oleh karena itu, di dua sisi apakah dia Allah yang transenden dan Allah yang Immanuel. Itulah ibadah kita. Itulah ibadah kita. Dungin apa dua hon di dogma marhite-hite. Aha mamuse dasar pemujiot tatua dupan di dewata. Di dok perpesal mema ima. Tu dua akan sifat Allah. Allah yang omnipresent dan Allah yang omnipotent. Allah yang maha hadir dan Allah yang senantiasa maha tahu. Allah yang maha tahu dan Allah yang selalu hadir di tengah-tengah ni perdalanan ni uluta si Ganupari. Allah yang tidak dibatasi oleh waktu dan Allah yang tidak dibatasi oleh tempat itu sendiri. Sian habis saran ni matani ari rodi hasu sudunado si pujion gowarni debata. Yaitu Allah yang tidak dibatasi oleh waktu. Pinuji magowarni jahoba olak nion rodi saleleng ni leleng. Dia toba musetakas tumipul do Jahoba sian luhut aka bangso di gicang ni aka langit doha muliaona. Oleh karena itu ketika ada orang berkata bahwa ada langit di atas bukit. Tetapi bukan hanya itu saja. Tetapi ada langit di atas langit. Tanga do kabena.
Lani isu tu anong jol mana pa coko jago nanti. Tanga dong. Dia dupan ni debata patar jala dia dupan ni debata tumipul do hago goon do hot huaso ni debata. Bagak gereja taubah ade. Ade. Ida musi anak kaning bagak hudok kon tu inang kan do inang kubuan. Inang berjutak. Cantikan ade. Itu. Bagak bah lokasi ni ahon niku gerejon na ipinggirahay na kaning itu artina naburju dong ima akka ruas ni hakaypi Immanuel amen itu halak na burju halak nama boto habadiaw ne debata anggoi utang madisi molo sobahenon nina dinggan laho paulihon bagas coron debata amen itu utang ate ido teh kamu situa ido teh utang doha pena di ganup nau manada pasu ni debata nau majalo pasu ni debata alai dang di bahin nauli tu baga coro ni debata utang doha pena diakka nau majalo pasu ni debata nau buas debata mabuka padiluat di langit di tengah-tengah ni perdalanan ni nguluna alai dang di dokon ibana mau lihat itu debata aha ma pele aku ala nau ni lehon ni debata pasu-pasuna diau dang di dokon ibana ala ni gogokku hubai ma imana bagaki di gereja ala ni artakku hubai ma di gereja ala ni songonon hubai ma di gereja jala asa hormat ruas na asing tuau hubai ma songonon asa biar halak na asing tuau hubai songonon dau suni alai songon dari dokon iturbukta odo asa halak nagali PHP na marlas ni roh hadia dupan ni debata halak na meti PHP na asa marulupuluk duibana dia dupan ni debata halak na sumar dihai PHP na alai anggota dina marulupuluk dia dupan debata amin iya kita harus siapkan seperti itu. Dan itulah kedamaian yang luar biasa. Itulah kedamaian yang luar biasa. Hadameona luar biasa. Dia molo boy hita mardame. Ala rap hita dohot halak nagali. Halak sesuai dengan ukuran dunia, sesuai dengan takaran dunia sepertinya tidak diperhatikan, tetapi Tuhan perhatikan dan Tuhan angkat mereka. Ku diangkat dan dipulihkannya. Itu teh? Nah, yang kak ni debatado, anggo pertibo dang boy mengangkat ibana, justru pada buhon ibana, tetapi Tuhan angkat dia. Dan dia menjadi bersuka cita. Marlas ni roha ibana. Di tengah-tengah ni perdalanan ni uluna si kanupari. Jala ido, mariti-hiti minggutta sadariona kamang. Dotamu akai nang di tengah-tengah ni huriat tahagaipe Immanuel. Nani uluhon ni patita resok tadi son. Ade. Nang songoni do tapak perhalado ni urian ni debata. Hanya satu. Dia do asa marsangap debata. Di tengah-tengah ni perdalanan ni uluta siganupare. Songoni do nang Bibil frota te. Mau lihat tema di pakubasyon ni inang Bibil frota. Jala pala di bagasan sadarion presesta ima mangujak ko sada huria gabi huria nagok ima di tengah-tengah ni pakubasyon ni garualu lani di pasat nasida matuhami ulaunon
Lau paporhaton inang bibil prota, inang boru tapu bulun. Nang songoni dohot mangujakon ima inang bibil prota namanguduti. Ulaon habibil pro niate tohonan habil pro ni do inang da ima inang bibil pro tiorma boru tabunan asrami nang da ladang ni Tuhani doon ate ladang ni Tuhani doon alani ikon na maruji-ruji dohot debatan nang songoni ma dohot inang boru tapubulon inang da ido di sinaksak ate marhubas inangon ate naburju di nangon gudang do keretik tasnyon hampir 4 tahun naung rap doto di Medan Helvetia ate amang siahan ate nang gurus tung orang lasro wahui dan akan inang to tamang ro ate sangat-sangat mendukung udang mabain nakka las ni roha tonga-tonga ni kuriat jalah holani do tidak ada yang lain tidak ada biar kita berdamai dengan Kristus itu sendiri biar hati kita senang di dalam hidup kita itu lani di tengah-tengah di turbuk tahun inang di dok dison inang boru tapubulon nang songoni do inang boru tabunan na di ayat onomia te inang da nga tapi di paserep dirina manatap na di akaban wagicang doho na di tanongon sianaya limay johu jalote manang sianaya upati itu mibul do jahoba sian luhut ni akabangso di kicang ni akalangit doha mulion nai tung isema songon jahoba de batatai tibo ibana marhabangso hape lima tibo ibana marhabangso hape di paserep dirina manatap nadi akaban wagicang dohot nadi tanoon hamba dulos idote dini sunakaning teh na teh nate kanang digabung-gabung untuk teh nakaningan di persuruan ni Tuhani rata-ratai inna do teh rata-ratai i manakaning ate si lehon-lehon ni debati Tuhani diho rata-ratai ninna ingon ido teh kor gabungan saya do kaningan teh para Kamis nah para Kamis ido rata-ratai ya teh nasi pata olo do hita lupa mangarata-ratai nan lehon debata di hita nasi pata olo do lupa inang kay nataon mangarata-ratai ima songon ina di tengah-tengah di bagas nang songon i dohot akamang na burjon na ulo si pata lupa do ate mangarata-ratai dia ma rata-rata malim ni di pata do te ninna ate nang songon i do kay nata najino ni di pata do gabi ina ujung na ulo si pata lalap di portio dang di rata-ratai anggo di rata-ratai HP na paingotan na sangat-sangat luar biasa ido nang songon i do tita kama nasi patau lo do hita kamang lupa te dang lupa hita mangarata hucaha tu teh ba pejun di mata dia tua maradu punak kaya anak kokku do takka ina dang songoni do akai anak kon hu rata-rata ijo pejun di mata dia anggoi luar biasa do ujung napit tu si bolusi lam sopi mau tiba lam sopi dungi lam bambang ma lam buka ma pitu tu todi perbadia di bagasan perdalan ningulut teyatong ido naso olo do hita mangarata-ratai manang naluba ay tikki na tarata-ratai iya tong lam sopi ma pitu tu si bolisi buti alay di tikki naso tarata-ratai ang lam bampang ma pitu tu si bolisi sai suara ni si bolisi ma sai madok on ninna bir jo sianu ninna bir jo amat tani sianu ninna muse roto mata bir jo inat tani sianu ninna te sai ma perbandingan alania aladang di rata-ratai jala sial sada buku sian buku teh adong sada namar goar ima buku ulangan kejadian keluaran imamat bilang ulangan 5 musai HP-na
Asa ikon adong pangrata-rata iyon. Ido. Alanay pasaut tolo mo ni rohani debatado. Inang bibil pro, inang burta pubulo di sinaksak. Ate asa songgop harajaw ni debata. Marhite-hite, barita na uli. Yala tororo director sinatuson ni. Inang setay bubari matu inang bumapola ate. Tororo inang itu son. Ido. So ngoni mamusedot inang buru tabunan natin ang da gitu. Napasahat ton hatan di bata. Asa sonang rohanya kay naton di bagasan hatan ni di bata. Ida tahe. Nang soni rohanya kamata nang soni do truas ni huria. Dai do tahe haroro ni hayu na full timer. Ida tahe. Asa sonang dorohamu alai dang na hupaso nang sonak kami. Alai ala sonang dibain hatani di bata ikonido. Dang alani mang nadia sotu. Holan alani hatani debatado. Holan alani hapursiau nido asa sonang. Ido haroro ni dohot kehadiran ni. Imak kaparbarita nauli. Tuak karwasna. Ido. Asa bertumbuh di dalam iman dan dia bersuka cita di dalam Tuhan. Ay takas di dokter si Timoteus 5 bari tahun hatai ditikina. Une do naso une ay nasa hatan di bata sini haton ni di bata di hasia mamicang bayido da kono lo hitare nah inang ba naryahay wida manggusip pamuda kupuy do soni padita kupuy do soni bulpro dang bu soni nangda itu kupuy do soni dang buso ni na amang naryahay ubagi uyani amang gudang sonon gabi buka pitu tu sibulis ikon ido nasa hatan di bata hasea mamicang babudai pauliulihon di bagasan hatani debata dungi rome mau lihat man ngaruang paditay hapena be marsak daw naryahay nunga sanga disigi sibulisiaw alani aka persoalan ni hidup hapena alai hola di wayapad di tayaw dabe amang sehat holanin na dabe gabe termarlarian naka si bulisi torin ate termarlarian si bulisi ido songoni may nangda ninna dung songoni atong dung sonang rohana dung iro marwasi madok na amang taong ito malang pangsi dohita ido alan nang perjulo ikon nati nadani ruasido debata. Itong-atongan ni pardalanan ni uluna si Ganupari. Ang uyat tong terjadilah ima jemaat yang misioner. Ima jemaat nasa ito tong merjemida. Ditong-atongan ni pardalanan ni uluna si Ganupari. Itong-atongan ni pardalanan ni uluna si Ganupari. Alam ni itong-atongan ni Huryat Tarison tajakoma di bagasan las ni Roha imainang buru bunan nate nang songoni tapapor ka ma dohot inang ibel pro Tarison nate di bagasan hapor siyaw di bagasan las ni Rohata jala di bagasan tangyangta jala dohonot tama Gereja Immanuel ikosongon guarnaido dongat tama debata. Amin. Martang yang maita. Mauliate rohanami tu adupam nabadia yali Tuhan. Las rohanami. Apalagi bagasan tikyon dohot salut ruas ni huriam. Di sana li Tuhan. Siyan tonga-tonga ni bagas namin. Sahat trodi pitu ni bagas coromon. Jala marsaur kami di bagasan bagas coro nabadiyaw. Ala nabadiya dohole Tuhan. Gabi kudang ma. Akabarita nauli. Kudang ma hujalo kami.
arta na sumurungi na soboy hutuor hamar hite-hite sere manang arta piali Tuhan alai holan alani budarna gay pardengkana gabe sonang rohanami jalai kumula dohamen non sian bagas coromon di bagasan lasni roha di bagasan pakirimon hagukuon hupapor hatami ma inang bibil pro namion inang bibil pro pera bortapu bolon manguduti ulaon na di sinaksak nang songoni dohot inang bibil pro nami na manguduti ulaon na di tonga-tonga ni huriamon ale Tuhan lehon gugu di nanamion asa tungtakas ale Tuhan las ni roha mangurubi paditan Ta puji tuata, uta pasa peleata.
Iya, nah hinahulongan ni Kristus masuk mahita itu acara apa borhaton dohot mangucapkan bibil prota tonga-tonga ni kuriata sadarion. Dan ini di acara nomor 120 perjuluma tapa borhat inang bibil prota bibil pro vera lowerina buru tapu ulun mari di mahita. Kadongan ruas dohot parhalado ni Hurion diarion paborhatot tama inang bibel pro vera polowerina buru tapubulon sian Hurion alana pidda nasida tu inganan pakubasion nai paru songon nani aturhon ni huriata ujiot tadu debata jala dohonot tamau liate tu inang bibel pro siala saluhut akubasion nasida saliling di hurion tatangyak kumanasida asa debata namangaradoti jalana mangiring-iring nasida satu inganan nasida nai paru mardomu tusi tabigima jolo surat keputusan ni epurus tu parpidaan nasida. Kantor Pusat HKBP Piaraja Tarutung. Surat keputusan ketetapan nomor 73 garis miring Bibel Pro garis miring SK garis miring 08 garis miring 2022 Epurus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Bibel Pro Pera Plowerina Tampu Bolon, tanggal lahir 5 Maret 1989, terhitung mulai 15 Agustus 2022 menjadi Bibel Pro fungsional HKBP bertugas di perkampungan Ebenezer Sinaksak dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dibayarkan kantor pusat HKBP ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan,
Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Jemaat HKBP. 6. Biro Personalia HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Reses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. 10. Parhado HKBP Resort Immanuel. 11. Parhado HKBP Immanuel. 12. Pimpinan Perkampungan Ebenezer Sinaksak. 13. Pertinggal. 1 sampai dengan 12 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 2 Agustus 2022. Kuria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditanda tangani. Amuinang Bibel Pro Herang Lowerina Borita Puhul Marhition Ahu atas Gowarni Preses AKBP Distrik 10 Medan Aceh Pabur Hatton Amusian Kuria Kristen Batak Protestan Immanuel Resort Immanuel Maulia itu dohonon nami siala saluhut pakoba siomuna na salilingon di Kuria AKBP Immanuel Resort Immanuelon Tuhat tama ama masu bahin hasangapod di Kuarna taulas niroha di Kuriana jala maulia tema dohot di keluarga na mangurupi saliling mangula di Hurion say didongani debata mahamu saluhut nan martangi yang ma kita ali Tuhan debata amanani namar habangsa di Banua Bijang nunga di paujak ho Huriam di tonga-tonga nami jala disuruh akan aposom makubasi Huriami ujian nami dokuarmu jala dohonon nami mau lihat itu ko ay hodong na paluason na posomon marhubas di Hurion sa lilingon pasu-pasu may jala tupahi asa marparbue gadi hasangapod di kuarmu bahin las niroha di Huriani la homa na paporhaton na sida sian Hurion tu inganan pakubasyon na sida na iparo tungani jala iring-iring ma na sida pasu-pasu jala pardugoy ma ng keluarga na sida upang ito kami tuho marhite-hite anak ni Jesus Kristus Tuhan namin. Amen. Mari tema kita. Thank you.
mo kadongan sa Huria diarion ujak punot tado inang Bibel Pro Kiorma tabunan gabi Bibel Pro di HKP Emmanuel Resort Emmanuelon mardumutusi tabiki surat keputusan ni Eporus taringo tu parsuruan nasida. Kantor Pusat AKBP Piaraja Tarutung. Surat keputusan ketetapan nomor 74 /BPR /SK /08 /2022. Eporus Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung. Menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Bibel Pro Kiorma Tambunan, tanggal lahir 14 November 1969, jabatan dahulu Bibel Pro fungsional AKBP Resort Kedaton, terhitung mulai 15 Agustus 2022 menjadi Bibel Pro fungsional AKBP Immanuel Resort Immanuel dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1. Sekretaris Jenderal HKBP. 2. Kepala Departemen Koinonia HKBP. 3. Kepala Departemen Marturia HKBP. 4. Kepala Departemen Diakonia HKBP. 5. Biro Jemaat HKBP. 6. Biro Personalia HKBP. 7. Bendahara Umum HKBP. 8. Dana Pensiun HKBP. 9. Reses HKBP Distrik 32 Lampung. 10. Paralado HKBP Resort Kedaton. 11. Reses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. 12. Paralado HKBP Resort Immanuel. 13. Paralado HKBP Immanuel. 14. Pertinggal 1 sampai dengan 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 2 Agustus 2022, Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Jawab kami manuaeng kaulaon pakobasion ni Bibel Pro. Lawan pakobasion ni Bibel Pro parjolo. Dongan ni padita dohamu manogu-nogu jala mamata-matahon ruas ni Huria na masuk tu Huria Kristen Batak Protestan. Kamu dodongan ni padita lau majami tahon hata hanguluan na tarsurat di padan Narobi dohot di padan nai baru di tonga-tonga ni Huria si pasahatot tuhamu be. Kaduahon ala parjami tadi Huria hamu bahenan muna ma nasa gogomuna marmahani biru-biru ni tuhatta. Ima akaruas ni Huria na balgan nang na met-met. Na poso dohot na madua. Na marsait dohot na hisar. Na jekel dohot na burju. Apulam muna ma akka na marsak. Tukulam muna ma akka na mabalu dohot akka na tading maetek. Patuluhon lasongoni apoan muna halak si pelebegu dohot akka para ugamo na asik pe. Na manibil sian hata ni debata dohot sian Huriana. Asa dohot na sida marsaulion na pinatupan ni Tuhan Yesus ojan ni haporsyaot tay.
Kaupaton ala parjamita ina hamu di huria Kristen Batak Protestan makas pasahatot tu hamu pakkobasion di tonga-tonga ni akka ina namar baju dohot akka danak aku ni parbinotoa di hata ni debata si ajar honon jala si puda honon muna ma tunasida siradotan muna do pakkobasion na apit tunasida palimaon asa saut akanani do odeng ikon marparangen na denggan mahamu di jolo ni debata nang di jolo ni jolma tau tiruam mahamu di akan na pinasahat ni debata tuhamu sadok hata naung pinasahat tuhamu rado tihamu masian nasarohamuna obar tuhata ni debata nama molini Hamu nang di Belpro Tiorman Tambunan nunga di hamu surat keputusan ni Eforus atau nama nukun maahu nuaing di hamu di jolo ni akadongan na pungu di son doh di jolo ni Tuhata Yesus Kristus Raja napuna uriei naolo do hamu paujakon gabe bibil pro dihakape Immanuel resort Immanuelon jalan naolo do hamu mamelehot dirimuna mangaraduti akka ulauni bartu aturan dohot peraturan ni Kuria Kristen Batak Protestan molo songoni rohamuna dok hamuna Naolo doau sai didongani asini rohani debatama au laho patu pahon dohot patuluson saluhut nai hamu inang di Belpro Tiorma boru tabunan marhiteon ahu atas goarni preses HKBP distrik 10 Medan Aceh paujakon hamu gabi Bibel Pro di HKBP Immanuel Resort Immanuelon marhite-hite goarn debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di parbadia sai di dongani mahamu mangulahun ulauni asa marsangap goarna marhite-hite pakkobasion muna amin. Hamu akadongan ruas dohot perhaladu ni huria ni tuhatan di nadi huriaun nunga upaujak inang tiormang tabunan mangula di huriaun pasahat hami manasida tu huriaun jakon hamuma nasida di bagasan tangiang uhut urupi hamuma asama jadi ulau nasida jalamallah ni roha nasida di huriaun di bagasan roha mauliate tu debata ama dohot tu Yesus Kristus Raja Dunia dohoton di porbadia ujakon hami mahamu inang Belpro Tiorma Tambunan dohot keluarga mangula di huriaon sai di pargogoi jala diurupi Tuhan tamahamu gabe pasu-pasu tu huriaon martangyang di Tuhan di bata ama nami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami Raja jalana punah huriai mauliate marohanami tuho jala pujian nami do kuarni ai dang di paluasko huriami soma parmahan lai sai di babakit hodo akan ako som na burju jala naolo surom namaritahon hatam nunga di paujakko inang Belpro Tiorma Bortabunan gabi Belpro di HKBP Immanuel Resort Immanuelon si maruham lehum atau dim nabadiai margogoyhon nasida parsahalai jala parbisuhi asapulin di baritahon nasida katami lehon dohot hai pason
patuguan dohot hiras ni roha mangaradoti sudi ulaon di HKBP Immanuel Resort Immanuelon tupahi masa luhut nani ulana sida jala sai patuguma hatam nabi nari tahun nasida asa marparpue di roha dohot ngudunah pabua sisamuhan pasu jala pargugui ma naposomon upangido kami tuho marhiti-hiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Saat mai tadi acara bagian doata parjolo pasato kata partadingan sian Bible Pro napi naborat ya kami matiki tu inang dua tama tujolo mak. Oras madihita mainang mulai ate madihita ala hata borhat masya kami keluarga Bibel Pro Vera Plawerin Atapu Bolon ala audo na diojakon tiki irison dot amang dot audo na mangula alai aka anggikon na dohok do mangula madongani diragam ni aka ulauku saliling diuriaton alani jumolo ma otik-otik ngahudo kotunai sida jangan sampai ada lewat 1 menit ya manang 2 menit otik-otik pe Horas madihita salutna kurang semangat untuk kaum perempuan. Horas madihita manginang. Horas. Yang pertama puji syukur kita ucapkan kepada Tuhan untuk segala berkat yang Tuhan limpahkan kepada kita melalui nafas kehidupan yang Tuhan berikan kepada kita. Kita sehat, kita tetap dapat beribadah di tempat ini. Yang kami hormati Amang Pendeta Banjar Nahor beserta dengan Inang dan utusan dari distrik. Yang kami hormati juga Amang Pendeta Resort HKBP Immanuel, Amang Simanjuntak Dohot keluarga. Dan juga untuk semua perhalado yang ada di tempat ini. Kami juga tidak lupa mengucapkan kepada Amang Syahaan, Inang Sintua Pasaribu yang datang dari HKBP Desa Teladan untuk memberangkatkan kami dari tempat ini. Sepatah dua kata Amang Inang yang ingin saya sampaikan kepada kita semua, yaitu terima kasih banyak untuk semua jemaat HKBP Immanuel, untuk setiap jemaat yang memberikan dukungan kepada kami. Nggak bisa Amang Inang kami sebut satu persatu semua jemaat yang ada di tempat ini. Mungkin kami akan menyebutkan beberapa tokoh oknum yang ada selalu bersama kami. Seperti Opung Rumata Doli, Opung Rumata Boru, Amang Panjaitan, Amang Gultom, Amang Tampu Bolon, Tante, Bobo kami, opung-opung kami yang ada duduk di sini, kaum perempuan Dohot Punguan Nama yang selalu kami ikuti pelayanannya di setiap hari Jumat. Amang, Inang, Opung, inilah hari terakhir kami ada di gereja ini. Banyak kesalahan, banyak dosa yang kami lakukan melalui gerak langkah kaki kami, gestur kami, mimik kami, percakapan kita. Tapi kami yakin dan percaya di setiap perjumpaan pasti ada perpisahan. Tetapi setiap perpisahan hendaklah kita memberikan yang terbaik. Yang ingin saya sampaikan kepada kita semua, untuk perwakilan anak sekolah minggu Grace, untuk remaja Naposo, untuk tim multimedia, untuk song leader, semuanya yang ada di tempat ini, terima kasih untuk kerjasama kita, dan tetaplah kami doakan kami di tempat yang jauh,
dan kami juga akan mendoakan jemaat kami semua. Amang Inang, mungkin setiap pelayanan kami ada hal yang tidak dapat kami sampaikan, tetapi untuk terkhusus kepada Parhalado di tempat ini, tingkatkanlah integritas, karena pada dasarnya pimpinan baik, bijak, pasti gereja akan bertumbuh. Tetaplah melakukan kepemimpinan yang dikehendaki Tuhan supaya gereja tetap semakin maju. Sehat-sehat kita Amang Inang, Horas. Shalom buat kita semua Amang Inang. Shalom. Kami hanya menambahkan sebagai ucapan terima kasih buat kehangatan, buat cinta kasih yang Amang Inang berikan kepada kami, Amang Inang Parhalado, Amang Inang Ruas semuanya, terutama Inang kumpulan Inang Parari kami, Ina Maria yang selalu menyayangi kami, menganggap kami sebagai anaknya, sebagai saudaranya, sebagai cucunya, juga sebagai teman yang bisa untuk diajak sebagai jiwa muda lagi. Terima kasih Amang Inang buat cinta kasih itu, tidak bisa kami balas dengan perbuatan kami, kiranya Tuhanlah yang balas segala kebaikan Amang Inang. Tuhan yang berkati, Tuhan yang berikan kesehatan, panjang umur dan kebahagiaan. Tidak bisa kami sampaikan lebih dari kata terima kasih Amang Inang. Doakan Amang Inang supaya pelayanan Inang Bible Pro Vera dan kami juga adik-adiknya bisa membantu dalam pelayanannya. Tuhan memberkati setiap pelayanan kami dan kita bisa bertemu lagi di pelayanan-pelayanan berikutnya. Amin. Amin. Horas madihita sa luhuna. Horas. Tamahita madok malate tu ado panito hatta di saluhuna sini rohana na pinasahat na tuhita di bagasan tikyon. Dahormati kami Amang Pendeta Banjar Nahor mewakili Amang Presesian Distrik. Dahormati kami Amang Pendeta Resort, semua ini Parhalado ni Huriata, nang hamu amanami nanami ruas ini Huriata di HGBP Immanuelon. Omma tutu tiki parpudi obartu surat penugasan nasahat tu Inang Bible Pro jadi pegasan tikyon marhata borat-borat mahami siya tonga-tonga ni Huriaon tutu danga pala bagas parsaurata di Huriaon alepos doroha saluhu nahita dirahu ni asi dohoto ni rohan itu hatta do alania kamanginang natape di partikian na jepekon tutu siadong do hahurangan pangalakayon do di pakatayon marhiti kesempatanon amanginang kami mohon izin kami minta maaf tuhita saluhuna molate di partisipasi do di haroromuna Inang apalagi sian sinaksak. Terima kasih Nang buat kehadirannya. Do di saluhuna kita na pengudison na mengumandangkan lagu puji-pujian tuadoban itu hatta alania sa sumikop hata warabo hasia kami upasata mima Inang Bible Pro. Ya, mulai ate madita mainang alana sida do mangurupiau pinomat ala parpuri namakan makana upasahat tuang giku nakin sadanai dang pola ulu idokon ibana memang saya ibana do mendampingi kami anggo ibana ruas KWP Sukadono do Sasitongna mahasiswa teologia di Salatiga toktong mendampingi kami
Ama inang na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus, tama kita madok mulia itu Tuhata yang selalu memberkati, memasuh-masuh kita di akaparti kita. Nah hormati kami amang preses distrik 10 Medan Aceh, amang pendeta Henry Nabi Tupulu, nah ni wakil hon amang padita TR Banjarnahor, Bapak rohaniku, mentor yang baik selalu untuk saya. Juga inang di sini inang Boru Simanjuntak, doho amang situa utusan distrik, amang situa ha aritonang. Nang sudena huhawalongi hami mulai siada dana sekolah minggu, remaja naposo bulung, ama ina doho aka upuku naung langsia, nang parhalado, doho aka par guru malua deh. Semuanya kita yang diberkati Tuhan di dalam perjumpaan kita, di dalam gereja kita ini. Ama inang dohot mulia teh upasahat tu sudi keluargaku naung ro madampingi kami terlumowi ma tuakaku aka seniorhu na saya tok mengajari au nasian perhutaan perkampungan Bibel Pro pensiun sinaksak na ni ketuaan ni kakak Bunga Pola Bibel Pro Bunga Pola si menjuntak mantan sian huriat tau na teh anoma hita marsaor dohot nasida dia kapartikian. Nang hormati kami badan audit, nang amang ketua pembangunan amang tumajur rison, dunia amang ketua tahun kesehatan, amang Dr. Andus M. Manganar, doho sudi mahita, amang inang dang boy hagoranau sada-sada, doho sudi ruas su mantan ruas, nasian HKBP Desa Teladan, do tamu mendampingi kami, amang syahaan, do inong, atenong nang inang Pasaribu keluarga Sitompul kita masih bisa berjumpa saat ini. Alani amang inang ido partikiat di kami. Tidak ada yang mau cepat-cepat atau tidak ada yang mau lama-lama. Alai molongo ngaro buah-buah manang parsuruan sian pimpinan mau tidak mau siap atau tidak kita harus siap untuk melaksanakan yang baru. Jala ido prinsip diau saya tidak mau menolak tu dia beau melayani ainarap docolma dihobasi manang di dia beau melayani amang inang alani satahun opak minggu mah bohok sadarion hami makowasi di tonga-tonga ni huriata memang hal yang waktu yang singkat sebenarnya amang inang alaina tapi waktu yang singkat ini 1 tahun 4 minggu alai ngahuilala lo bisian na melayani di desa Teladan dohu rasa parsauran nerison mungkin sudah tahu Tuhan sudah diaturkan atau nama Hosianon alani ihot tiamah parsauran do sudah ruas na adong di son alani so dibuka do sudah aka barang-barang nasian desa Teladan nga langsung pida ya jala ido siap bernami aka parhalado full timer jala borhak mau amang inang keluarga kami tu ulaon pakobasion nai baru ima tu parhutaan perkampungan Bibel Pro pensiun Ebenezer sinaksak di Pematang Siantar alani dang marhuria bea udah bo ade so amang inang dang marhuria bea songonon alai ngamar lembaga be hau jala anoma molotung boy di adong hata sian pimpinan Ebenezer baik di gedung manang di sopian non moleate asa tungboy dia tusihamu marhua do ulaon di perkampungan Bibel Pro sinaksak alani amang inang dang tardo kau sada-sada madok moleate tu sudia ka ruas ni huria alai itak nina boy hu ulaon salelengon hudalani jabu na boy hu ingot na hudada pas olahraga kami jalan pagi na dia ma boy hu singgah kami na dong tiki nami hudalani kami jabut ta amang inang ya itulah nangsa masude tu jabuni 425 kakak jemaat tadi sonate amang inang dah nah tapi perwakilan piga-piga halak mulai ate hurokon memang adong dorison utusan sekolah minggu guru sekolah minggu Cio ya si Cio lah dulu perwakilan sekolah minggu si Grace ya terima kasih untuk menjadikan inang kakak bibelnya kakak bibel do molo di sekolah minggu au kakak bibelnya terima kasih sudah mau makan di rumah inang terima kasih sudah mau bermain dan menghancurkan atau merusak-rusak rumah inang inang bangga di situ ya terima kasih dan terima kasih juga
Kalau anak-anak sekolah minggu mau menerima setiap kado, moloro inang merjamita sekolah minggu, kalian mau menerima setiap apa yang inang kasih. Sukacita kita sudah perpisahan tanggal 11, Tuhan memberkati anak-anak sekolah minggu, demikian juga guru-guru sekolah minggu, Marsera Ubereng ya itu Bram dan lain sebagainya do seksi sekolah minggu. Terima kasih untuk semua pelayanan kita, kreasi kita dan motivasi kita satu sama lain. Demikian juga buat kalau anak muda bilangnya ayang beb ya, bestiku remaja naposo bulung juga para guru malua ya. Aduh sangat sedih kali rasanya. Iya. Songon dapat cara nato kami kan, saya tahu dopeng langsung dipisahkan. Terima kasih adik-adikku, Nanda, Rahel, semuanya itu Binsar, perwakilan Mas Suryate. Terima kasih Patrick, Kiel, Broku, Doho si Predi menjadi teman untuk perjuangan ya. Terima kasih kawan-kawanku untuk setiap kebersamaan kita, retreat kita, curhatan kita, ketawa kita masing-masing. Kalian saling mendukung Inang dan Inang mendukung kalian. Apa yang baik dari Inang itu aja lah ingat kalian. Naringganai mah ingat tamu dah akan arwanai jangan ada diingat supaya sukses kalian nanti ke depan. Nang songoni hudok tu aka amang di son bapakku kor ama narung di tonga-tongani huriata. Terima kasih Amang, walaupun saya seorang perempuan alai di sakok kamu doa mulu markor hita deh, tidak ada canggung satu dengan yang lain. Saya sangat senang dengan itu. Welcome dohamu jala ngawe tok kamu songon bapakku sadiri jala tabu parsorat tabu hitara mekel rak maneke bisa ada deh. Iya seperti itu mulu maneke mesti kamu telepon kamu au damang dah. Iya mulai tema gajang mau umur munamang kor ama do suri aka ama narung di tonga-tonga ni huriat tahun gawe ama namar sahala mak hamu di tonga-tonga ni keluarga boy mangajari i anak kon tujolan ni harion terlumobi mak muse tu sude unguan paropuan aka ina ni hurion alanga jam sada iba gabi mabir gabi ni hojo nama ate alai pinoma iko kudokon oti-oti Guarni punguan. Semua seksi perempuan dan ikotuaan ni Inang Veronica Borusi Manjuntak daku di sodo benakin alai sangon nak keluar do keluar Inangi. Terima kasih Inang sudah mendukung saya di dalam pelayanan dan sudah menerima setiap bahan pikiran yang saya berikan mulu adong kreasi metode yang baru. Inang mau mendukung jalatar rizalon yakka ina do nau pasahat salilingon mulai tema tu akka ina nami saluna semua ina dari wek sada a saat wek pitu mulai tema di parsorat tah disaliling di tonga-tongani huriata marhite pertanyaan nang akka kegiatan lainnya di tengah-tengah gereja. Terlebih lagi Kor Ina Maria yang diketuai Inang Nyonya Opung Binsar natongondang rap doti tade malungud doa alai napasti ngaparmisiau tu opungi sehat masa tapi tu opung Binsar sehat masude Kor Ina Maria Kor Ina Hanna dia do opuku sude opuku aka nabui maka holongyau luar biasa cintanya ya Opung. Terima kasih Opung dang boy hukuar hamu sada-sada alai ngadi so sude loho tade terlumobi mak spesial do di diau Opung Bibel ya Opung sehat lo Opung perwakilan semuanya Opung Bibel ketua Inang Opu Hisiro ate terberkatilah Inang akau puku nama tua di son gejang mau murmuna dainong. Terima kasih untuk doa-doa Inang, terima kasih untuk dukungannya dan terima kasih untuk mau mengajak kami menjadi pau pumuna narap martanya kita deh tangyaku sehat tamu doa kasahit ate nang torang rohamuna nang tu akka inokku punguan ina parari Kamis ini dia ina ni Huria Inang ketua Opung Rumata Boru Inang Santi Toga Torop. Terima kasih Opung sudah mendukung setiap pelayanan saya di gereja ini. Aku kuat, aku mampu menghadapi melayani di tengah-tengah gereja ini. Mulia tema nang dohot tamu manang yakon amang padita si manung kalit nah hurang hipas salilingon mulia Opung dan
Puji Tuhan, doa kita hari Kamis itu pro doa B Nesida. Puji Tuhan ya Mang Inang ya. Ya opung mulai atas sudah itu Ina, para hari Kamis saya tidak bisa menyebutkan kebaikan cintanya orang Inang kepada saya. Sadahal nahu bereng setong-atongan huriat tahun Amang Inang saya melihat begitu antusias sudah ruas. Siandak danak remaja ama Ina untuk yang namanya pelayanan di tengah-tengah gereja ini. Alai molo nungata leon ngulutta melayani masuk tubuh kita di son. Tolonglah Amang Inang benar-benar kita melayani untuk Tuhan. Manang unang alani di pungwani hamudona seleksi adoh si B gabehona hami na dibagas na unang. Jangan jadi bawa-bawa temanmu. Jangan bawa orang untuk membenci atau tidak menyukai temanmu di dalam kumpulan itu. Kita sama-sama melayani Amang Inang. Tetapi bagaimana kita menjaga hubungan yang lebih solid lagi di dalam pelayanan kita, di punggungan kita semuanya. Jala bijaklah kita Inang terlumo itu aka inang parpunguan. Bijak kita Inang aka ina soripada memakai teknologi ya. Unang alam merbade kita manang selek tu dongata langsung tabayan tu status Facebook tai. Orang tahu keadaan kita bagaimana seperti itu. Jangan kita katakan di dalam pelayanan kita orang yang tidak kita sukai itu menjadi beban di dalam pelayanan kita. Tetapi dukunglah dia Amang Inang, ngamale Amang Panjaitan ade. Tapi inilah terakhir kalinya saya Amang memang naki songon naliling godang kor. Jadi kita harus maklum. Jangan katakan orang lain menjadi beban di dalam pelayananmu, tetapi dukunglah dia. Tetap jaga harga diri kita Amang Inang. Jangan dari status Facebook kita orang bisa menilai harga dirimu berapa di hadapan orang. Kalau ada orang yang lebih bisa dari kita, jangan patahkan semangatnya, alai dukung maibana. Jangan kita berkata hati hamba kalau kita belum bisa merendahkan diri kita. Tidak. Saya hanya mengatakan itu Amang Inang. Godang dohal na huadopi hami, dang pola hupatora kami. Tetapi biarlah orang yang melihat keadaan itu menceritakan dan berkata apa yang kami alami di gereja ini. Alai mula kau keluar rausian gerejaon, saya tidak mau melihat masa lalu saya. Saya harus lebih maju dari orang yang tidak mendukung saya. Itu prinsip pelayanan diau Amang Inang. Sadama sudah kepunguan Ina di tonga-tonga nih pungat tahun saling mendukunglah. Jangan saling menjelekkan dan jangan batasi orang berkarya dengan apa yang dia miliki, tapi dukung, kasih dia semangat. Terlebih matu dong aku parhalado Amang parar tahun Amang situa B Panjaitan nang sude Amang Toyo Hasibuan Amang Sitorus semua parhalado yang ada di tengah-tengah gereja ini. Terima kasih untuk semangatnya selama ini Amang. Di gereja kita boleh bersama-sama melayani. Dihargai hamu au pe wargai dohamu, dijauh hamu au adik. Saya juga memanggil abang. Kita seperti enak bersahabat demikian. Saya bersyukur dengan itu. Alai jagalah marwah tohonan kita Amang Inang. Tetap rapi, tetap sopan supaya jemaat juga menghargai kita. Penampilan itu perlu dalam pelayanan kita. Alani Amang Inang anom ma di gedung serbaguna. Agajang dope hataku babua tuhita alai semua tentunya pelayanan di sini imana boy terbaik kami ita nigogo nami Amang Inang. Alani jakok kamu mak terimalah setiap apa yang sudah kami sampaikan selama ini. Tuhan yang memberkati kita Amang Inang. Ilia mahai pasot Tuhamu, Tuhan memampukan kita. Jalan mulai tema pasat Amang utusan sian distrik ma tu Amang preses ulota sadarion borhak mahami sia tonga-tonga ni huriat tahun mulai tema di Amang Partita Banjar Nahor, di bapakku yang tetap mendukung aku dalam pelayanan selama ini yang tidak bisa kudapatkan kekompakan kita seperti dulu di tempat ini Amang. Songoni mahata sian Almi cian tonga-tonga ni punguata Amang Inang adong dope partikiat tapa jupangate anoma di gedung serbaguna pasatami hata nami ngamalenin namang si obing disan ima hata siak kami horasma di hita saluna Horas.
Didutima hata patujolo sian bibeplo na niojakon pasatami matikitu inang. Horas madehita. Horas inang. Pinuji matuhani napaluason manang namang aleho partikian di minggu sadarion nga paborhaton dohot na mangujakon na posona Bible Pro HKBP Immanuel. Tidok pepatah tak kenal maka tak sayang. Ia au Bible Pro tiorma baru tabunan tinubuhon ni inang baru 5 juta sian huta adian nagijang desa Sibide Barat kecamatan Meranti Kabupaten Tobasa. Sumber pelayananku Pidasian HKBP Kedaton Resort Kedaton Distrik 22 Lampung. Jala di Pahot Sadarion di HKBP Immanuel. Mulai tema di Tuhata nahu parsangapi hami amang mewakili amang preses amang padita sude amang parhalado doho sude ruas nihuria nahu hormati jala nahu haholongi nungau jahau sadarion jako kamu maaf jala dang margogo au sadiri songon nak pinasahat nanakin tohonan Bible Pro masai gudang jala bagas ulaoni si hobasaku di tongani huriawan alani si pangidokku tuhamu saluhutna tangi ako kamuap dukung hamuap jala pangidoaku kita kerjasama dan sama kerja tujuan ima asa marsangat tuhatai asalam torop na persea jala marbongaran baritan itu hatta jala di bagasan hasadau kita marpakirimon di hanguluan na pinaraden itu hattai alani dang jongjong sadirian songoni nang pangiduaku tu amang padita rap kerjasama hitamang dan sama siang hari Kamis pilih kamu do tempat na khusus dohot luar biasa asal nang masam buta munai wadang mula-mula teh alai di hataku nakido mari kita kerjasama sama kerja maulo taridai terrealisasi berarti kamu majakonau di bagasan las buroha mari kita selalu berlomba-lomba untuk yang baik dan terbaik di tongani huriai ayu debatado na puna huriai na posona nang hita alani ata parpudi dohonok kuma horas madi hita Horas. Diuduti mamuse hata borat-borat dot pajakonon parjolo sia sahala mewakili ruas pasatami matikion tu amang doktorandus tu majur sianipar tujolo ma amang
Shalom. Shalom. Horas Madita Saluna. Horas. Yang kami hormati Amang Pareses, yang saat ini diwakili oleh Amang Pendeta Banjarnaor beserta rombongan. Yang kami hormati, sekaligus kami ucapkan selamat datang kepada para tamu kami yang hadir di sini, baik yang dari Sinaksak maupun yang dari Kedaton, Lampung. Yang saya hormati Amang Pendeta Semajuntak, Pendeta AKBP Immanuel Resort Immanuel, beserta seluruh Parhalado, dan yang saya sayangi kepada kita semua Ruas HKBP Immanuel. Saat ini saya di sini hadir mewakili kita semua selaku Ruas HKBP Immanuel untuk menyampaikan beberapa patah kata dalam acara pisah sambut Bibelpro kita, Inang Boru Tampu Bolon, yang akan pindah tugas ke Sinaksak dan hadir di tengah-tengah kita nantinya Inang Boru Tambunan. Pertama-tama kami atas nama Ruas HKBP Immanuel mengucapkan terima kasih kepada Inang Boru Tampu Bolon, Inang Bibelpro Boru Tampu Bolon, dan juga keluarga pastinya. Di Tarumbu, tulaku don, Semanukalit, Swaksongoni, Inang Bibelpron, Natulaku. Mungkin karena kesibukan masing-masing kami jadi kurang berkomunikasi, kurang akrab di berbagai kegiatan. Kepada Inang Boru Tampu Bolon dan keluarga, kami juga mengucapkan terima kasih Inang dan juga keluarga selama bertugas di sini. Mungkin dari segi waktu kami melihat belum sepenuhnya Inang bertugas marsaor di ruas ini karena begitu singkatnya masa tugas Inang bertugas di Gereja HKBP Immanuel ini, 1 tahun 4 bulan, jadi cukup singkat. Jadi ya kami mengerti karena pimpinan HKBP kita, pucuk pimpinan kita mungkin punya pikiran lain kenapa Inang langsung dipindah tugaskan ke Sinaksak. Inang, kami tahu kita sebagai manusia selalu punya kesalahan. Kami mohon maaf kepada Inang dan keluarga. Hal-hal yang negatif kami minta kepada Inang, apapun itu yang terjadi di Gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel ini, kami mohon untuk ditinggalkan di sini. Hal-hal yang baik silahkan sampaikanlah di mana Inang bertugas nantinya. Jadi sekali lagi kami mengucapkan terima kasih kepada Inang dan keluarga. Mudah-mudahan Tuhan
memberkati setiap langkah, gerak langkah Inang dan keluarga dimanapun Inang berada. Dan kepada Inang Bibelfro yang sudah hadir di tengah-tengah kami di Huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel, kami mengucapkan selamat datang Inang. Selamat datang, selamat bertugas di gereja kita ini. Semoga seperti dari beberapa kata-kata tadi yang disampaikan, mudah-mudahan Inang bisa bekerja dengan baik dan tidak singkat seperti Inang Bibelfro Boru Tampu Bolon, agar Inang bisa bekerja melayani kami sebagai ruas dan bisa kita lebih bahasa Bataknya marsaor, biar bisa lebih enak berkomunikasi satu sama lain. Inang, saya bisa sampaikan di sini bahwa kami ruas HKBP Immanuel burjudo kami sudah Inang. Burjudo kami sudah. Sepanjang aturan-peraturan kita laksanakan, kita kerjakan, kami orangnya manut. Apapun itu. Karena saya besar, saya lahir di sini, saya besar di sini. Sampai seumur setengah baya ini. Jadi saya hafal betul ruas HKBP Immanuel, Resort Immanuel ini adalah orang yang baik-baik semua. Dan orang yang terbuka akan kebaikan hati orang lain. Saya yakin dan percaya sepanjang kita bisa bijaksana menempatkan diri kita di mana kita akan baik bekerja di tempat itu. Jadi sekali lagi kepada Inang Boru Tambunan, Inang Bibelfro Boru Tambunan, selamat datang Inang, selamat bertugas, mudah-mudahan Tuhan memberkati setiap langkah pekerjaan yang Inang akan lakukan di tengah-tengah gereja kita. Saya kira demikian yang bisa saya sampaikan. Horas. Shalom. Shalom. Pasatami matu dongan nami para ladu, lao pasaton hata borat-borat do pajakonon, tomamang situa BP Panjaitan.
asa tugu hamu dot hiras rohamuna lau mangaradoti sudeya kaulaon pelayanan muna di AKBP Immanuelon ateinang takas donakin ijahon amang padita amang sintuanakin surat tugas muna dohot jamitan amang padita si dokon sebagai dulos sinna hamba teh do pelayan tidak ngawang harapon inang ison kerjasama alai melayani mainang natakas ya KBP Immanuelon tang yang nami tu inang dukungan nami do inang ipelayanan muna buti mahatasia nami au mewakili dong aku parhalado Horas Tapahoho marwata mariti mahita. Di bata amanami nadi dan wakicang podo harorowan ni salu si lehon nadinggan do nasaw libasa na maulitus upasahat kami ma siam nani lehom mi Tuhan pelian nani tuho say jalome gabi uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparasiak kami pelianon padibulon harajommu ditonga-tonga ni huriam dohot di Portidion buhay marohanami marhiti todin asalam kadahami gudang ni silehon-lehom mi Tuhan salam girgir hay madok mauliati Tuhan marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami nadiban wakicam say pinarbadi yamakwam say Roma harajom sesaut malomo ni roham di banwa tongaw songon nadiban wakicam leon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesanami hidusa ni dongan namardu sa Tuhan unang hami tuwihon tupangucunan palua mahami sian pangagu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu
Isodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana bikaho. Idopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala dipasorkon ma damena tutodim. Shalom, selamat hari Minggu Madita. Shalom, selamat hari Minggu Amat. Shalom, Amang Inang, ngadi parade tu sekolah minggu khusus tu ina kami sudah maita do ina perempuan rap maita tu gedung sekolah minggu ina khusus ina kami rak masuk Inang ina kami do perempuan ina anak soalnya nang remaja, no ruas, utusan ruas.